Hoa here mā, ʻia ora na, māuruuru te ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei faʻanahoraʻa. Te tiare, te tumu parau ia o tā tātou nei faʻanahoraʻa heheu, teie nei ʻāvaʻe. Mau hōhoʻa tahito tāʻu i tāpeʻa mai, tāvirihia ana e ʻAhiti Romaʻataroa, i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e ʻo tei tuatāpapa ia te faʻaʻohiparaʻa o te tiare. Nā roto, nā mua roa i te ʻohipa hāmaniraʻa hei, e i muri mai te pae atoʻa ia o te tanuraʻa i te tiare. I muri mai te mau hōhoʻa tahito e patahia atu, haʻapurorohia atu, e fāriʻi mai tātou, tā tātou nei manihini, e vahine tanu tiare atoʻa teie, ʻo Aimée Tihoni Guille, mātaʻitaʻi rā nā mua roa mai tātou te mau hōhoʻa tahito. Te tiare, e tāpaʻo ia nō te ʻunaʻuna, te nehenehe, e te ruperupe o te hōʻē taurua. E tāpaʻo aroha nō te hoa, nō te here. E tāpaʻo fāriʻiraʻa mātāmua nā te māʻohi i te mau manihini i niʻa i tōna fenua. E tāpaʻo hoʻi nō te ʻoaʻoaraʻa i roto i te hōʻē ʻōroʻa. ʻIa ʻoaʻoa anaʻe tātou, ʻo te tiare te tāpaʻo hau aʻe nō te faʻaʻiteraʻa i te reira e ʻere ānei. Nā te tiare atoʻa hoʻi e tāmarū i tō tātou mau manaʻo i te mau taime hepohepo. E au atoʻa rā ʻoia mai te taʻi māuriuri nō te tāʻamuraʻa i te here. ʻUa ʻite noa na tātou ia rātou e rave nei i te ʻohipa, te hoʻoraʻa i te hei i Papeʻete nei i te tahi atu mau vāhi, tē haʻamanaʻo ra tātou i te mau māmā hoʻo tiare i terā ra mau matahiti i mua mai iō Queens, iō Col Bleu, iō Barlea, ʻo Zizou e tē vai atu ra. I teie pō nei rā, e ʻāpeʻe tātou ia Jean Tuihaʻa i roto i tāna ʻohipa hoʻoraʻa tiare. Mai te peu e tē ʻite nei tātou i teie pō ia Jean, te hōʻē ia pāpā, te hōʻē tāne e rave nei i te ʻohipa. ʻUa ʻite atoʻa rā tātou te rahiraʻa e rave nei i te ʻohipa. e mau vahine ïa. Teie rā, i roto i te ʻohipa, tē vai atoʻa nei te hoa o Jean, tāna vahine, e vahine rave ʻohipa atoʻa, taʻa ʻē i te ʻohipa, ʻaita rā ʻoia e haere mai nei e hoʻo i roto i te mau vāhi e haerehia ra e Jean. I niʻa noa i tōʻu feruriraʻa, nō te mea, tiʻa paʻi e haere atu ra e hoʻo ā. I niʻa noa i tōʻu feruriraʻa mea huru haʻamāriʻi atoʻa nōʻu, ʻo vau ïa tāʻu i ʻite ā. Nō te mea, tiʻa vau e haʻamata atu ra i te haere hoʻi i terā mea. E nō te mea, mea rahi te mau vahine e haere nei e hoʻo. E, mea rahi te mau vahine nō te mea ʻua mātau rātou, tā rātou te reira tuhaʻa ʻohipa. Tā ʻōrua parau tamariʻi, tamariʻi atoʻa hoʻi tā ʻōrua, e tē tauturu ra ānei tā ʻōrua mau tamariʻi i te ʻohipa tā ʻōrua e rave nei? E, tamariʻi tā māua, e mea tauturu hoʻi rāua, rātou iā mātou, iā māua te raveraʻa i te ʻohipa. Nō te haere atoʻa e hoʻo? ʻEiaha nō te haere hoʻo. I teie nei ā, ʻaita e faʻatiʻa faʻahouhia te tamariʻi nō te haere hoʻo. Nā mua aʻe ʻoia. ʻO rātou tē haere nei hoʻo nā mua aʻe. Nō te mea nā mua aʻe haere na, e tuʻu na vau i tāʻu parau tamariʻi e haere hoʻo. E ʻitehia rā te mau fifi terā mau ʻohipa. ʻO tāpeʻa vau i tāʻu parau tamariʻi ʻaita e haere hoʻo. Teie nei nō reira vau i haere e hoʻo. ʻIa manaʻo ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe e rave, i roto paʻi tā ʻoe mau tamariʻi, tē vai ra te tahi ʻanaʻanatae atu i niʻa i te tahi tamariʻi? E, ʻanaʻanatae hoʻi rātou, mea, ʻaita rā vau e faʻatiʻa ia rātou e haere hoʻo roa faʻahou nā roto i te mau hōrei nūnaʻa. Nō te ʻanaʻanatae rātou nō te rave i te ʻohipa, ʻanaʻanatae. ʻIa manaʻo ʻoe i te ʻohipa tā ʻoe e rave nei, i niʻa ia ʻoutou e hoʻo nei i teie mahana. Mea rahi roa ʻoutou, ʻaore rā ʻua ravaʻi noa te feiā hoʻo? Nō te mea i te tāpaʻo rahi i roto i te fare, e 42 rahiraʻa tātou i roto i te fare. Teie nei ʻaita tāʻatoʻaraʻa e tae mai i te tahi mau hepetoma. Tae mai 10 tiʻahapa, 20 tiʻahapa i te tahi mau hepetoma. Nā reira roa. Te feiā e hoʻo nei i ʻō nei, nō Papeʻete anaʻe teie feiā? ʻAita. Nō te mataʻeinaʻa atoʻa. Mau vāhi atoʻa. Nō Punaʻauia, nō Faʻaʻā, nō Māhina, nō ʻĀrue, nō Pīraʻe atu. Mea, tō Papeʻete nei hoʻi rā i te rahiraʻa. E tā ʻoutou e hoʻo nei, ʻaita ʻoutou e fifi ra i te taime, ʻaita e taʻata e faʻatopa i tāna moni. ʻOia, ʻua parau rā vau, ʻaita paʻi vau e nā reira. Hinaʻaro ʻoutou e haʻapaʻo rā paʻi au nā reira atu ai, e ʻohipa ʻoutou ïa. Teie nei ʻoutou e hōroʻa tā ʻoutou moni, i tā ʻoutou moni hinaʻaro. Mea ʻino rā hōʻē huru moni. Nā reira. Tē ʻite ra tātou e mea huru nahonaho i teie mahana te ʻohipa a teie feiā hoʻo hei Papeʻete nei hoʻi, inaha, e mau fare tō rātou i faʻataʻahia noa atu ā paʻi ʻua parari te hōʻē i te mataʻi, nā roto i te mau fifi i maʻiri aʻe nei. Nō te parau o te moni, te mau hei, nā vai e faʻaoti nei i te hoʻo e hoʻohia nei teie feiā hoʻo hei? ʻAita, te reira mea ra mea 10 moni tā mātou. I te hei ʻarapoʻa 500. I te hei poʻo 600. 10 moni. Mea nāfea ʻoutou e manaʻo e te reira te moni 100, 120, nā ʻoutou noa i manaʻo, ʻaore rā, faʻauehia ʻoutou i te tahi piha ʻohipa a te hau? ʻAita. Mea hiʻo mātou nā niʻa i tā mātou moni i rave mai te tiare. E rave mai mātou, e hōʻē mātou tā mātou ʻāpī i niʻa iho. Te mea tā ʻoutou tiare nō hea? E vai ra nō Moʻorea mai, te tiare Tahiti nō Moʻorea mai. Mau tiare i au noa ra nō te mātete e tō mātou raveraʻa mai. Mai terā metua puaʻa tiʻatiʻa mau ā. Nō te mātete. Pauroa teie mau ʻohipa, mea hoʻo mai. E, mea hoʻo pauroa. Teie nei, tā ʻoutou mau tiare, te mau mahana atoʻa, nō te mea ʻua riro i teie nei ʻohipa tāmau teie nā ʻoutou. E. Pauroa te mau mahana tē tae mai nei teie mau tiare? E, tae mai nei hoʻi. Mea nāfea, nā ʻoutou e tiʻi i te mākete? E. ʻAita, tiare Tahiti, nō Moʻorea mai. Haʻapaʻohia mai e tauraʻa ʻoia i Faʻaʻā, nā mātou ia haere e tiʻi. Nā reira tā mātou. Tē vai ra tō te tahi mau parau nō te mataʻeinaʻa mai, mea hāpono mai nā niʻa i te parau mataʻeinaʻa, hepetoma faʻahoro ia te moni. Mau tiare mea noa ra, nō te mātete pauroa ai. Metua puaʻa, tiʻatiʻa mau, pauroa. Tā ʻoutou te mea taura e rave ra i teie tau, tē vai ra hoʻi ia te pae ʻore, nō te hatua ia, teie hatua upoʻo. Teie nei rā, mai te hiʻo ra vau i te taura, ʻaita paha nehenehe e parauhia e taura, ʻōrua e, nā te popaʻā. E aha ʻoe e rave ai, mea maitaʻi aʻe teie? E, mea paʻari aʻe, mea paʻari aʻe, terā, i rave na ʻoe terā taura mea paʻari aʻe. Nā mua aʻe mea rauhara, pae ʻore. Teie nei. Nō te aha mea? Te tahi mea e fiu na ʻoe, te tahi mea e mutu na, e? E ʻohipa rahi, mea au aʻe teie mea paʻari. ʻO teie atoʻa te hōʻē tāpaʻo pāpū nō tātou tō Pōrīnetia. Tē hiʻo ra ʻoutou i te raveraʻa a teie mau māmā, nō te hāmaniraʻa i teie mau hei, nō te tuiraʻa i teie mau hei. Te faʻanehenehe maitaʻiraʻa i teie mau hei, nō tō ʻoutou hoʻi nehenehe. ʻAita atu paha e nūnaʻa mai ia tātou nei nā reira nei, nō te faʻaineineraʻa i te ʻoaʻoaraʻa o te pae tino nei, i te mau mahana atoʻa. Nō reira, mai te peu noa atu e ʻōroʻa rahi tā ʻoutou, e faʻaipoiporaʻa, ʻaita ʻoutou e fifi nō te mea e nehenehe ʻoutou e faʻaau i teie feiā tui hei e vai nei i Papeʻete nei e riro i te tahi atoʻa atu mau vāhi. Nehenehe mātou e hāmani. Mai te mea ʻaita e oti iāʻu, nehenehe hoʻi ʻōpere nā niʻa i te mau vahine. E te reira huru ʻia rahi na e te aniraʻa a te taʻata, hōʻē ā huru moni atoʻa hoʻi ia, mai tā ʻoe haere ra hoʻi. E tuʻu haʻamāmā ia mātou ʻia rahi na. Tuʻu roa mai hoʻi ia te moni faito e tano. E tano. Teie nei, mai iā ʻoe tāne, ʻia hiʻo vau i rotopū i te feiā e hoʻo nei i te hei, te rahiraʻa e vahine hoʻi. E tē parau nei au, mea itoito roa ʻoe tāne i te haere e rave i te hei. ʻAita rā, e hoʻo itoito. E mea. E ʻohipa ʻōhie ānei i haere ʻoe e hoʻo haere i te hei? E, mea rave ʻata i haere hoʻo, mea i hoʻo rā ʻoe e auraro i ara, te kiriao. Nā reira e haere hoʻo. Te mau vāhi, te reira te mea vāhi tere roa aʻe, e aha te vāhi tere roa aʻe, nā te pae purūmu noa, i roto i te fare ʻārearea rā? Nā roto i te fare ʻārearea rā. Fare tāmā rā, mea nā reira. E ia tomo ʻoutou i roto i teie mau fare, ʻaita te mau ʻona o teie mau fare e pātoʻi ra ia ʻoutou? E haere hoʻi paʻi ʻoe i haʻo i ai nei i te kiriao. I reira te patron e au mai iā ʻoe. Mai te mea haere ʻoe i reira ra, e oro ia tā rātou kiriao, i reira atoʻa ʻoe e au ʻōhie ai rā paʻi. Nō te mea tiʻamāraʻa tō terā mau taʻata, mau patron, mau ʻona o te mau fare tāmāraʻa, mau fare inuraʻa, ʻia fāriʻi ia ʻoutou. Mea i hoʻo rā ʻoe e auraro tā rātou kiriao. Teie nei, te vāhi ʻataʻata atoʻa i haere ʻoe, nā roto i te mau vāhi hoʻoraʻa tiare. E te pae ʻore i te mau taime, i te mau taureʻareʻa, ʻua tae roa paha. Tē peʻe mai ra teie ia rave? ʻAe, nō te mea, ʻaita nā e peʻe ra, i te vāhi ʻoe e hōroʻa i te hei. ʻAita ia. ʻO vai mā te mea rave ā, tāne ʻaore rā tuahine? Hōʻē ā huru piti atoʻa. Mai te peu e vahine ʻaita e hinaʻaro, nā te tāne e hinaʻaro. Mai te peu e hinaʻaro te vahine, ʻaita te tāne hinaʻaro, nā te vahine e hinaʻaro. Nō te reira. I tō ʻoe manaʻo i te ʻohipa i roto i te oraraʻa, ʻohipa pāpū, nehenehe e ora? E, tōʻu feruriraʻa. Tōʻu feruriraʻa e ʻohipa pāpū mau teie nā mātou ā. I roto paʻi i tō mātou oraraʻa, nehenehe ʻua faʻaʻite atu iā ʻoe, ʻaita atoʻa e rave mai teie nei te moni ʻohipa. E au ā te ʻohipa hoʻo hei i roaʻa i te oraraʻa maitaʻi. Tē ʻite ra ia tātou e hoa mā i te huru o te oraraʻa o teie mau taʻata hoʻo hei i roto i te mau vāhi e haerehia ra e rātou i riro paha, e tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i terā ra mau tau, te huru o te faʻanahoraʻa, te ʻohipa a teie feiā hoʻo hei. ʻUa ʻite tātou e mea rahi tō tātou mau taʻata faʻaʻapu tiare i te fenua nei, mau vahine faʻaʻapu tiare. I te mau matahiti atoʻa, ʻia tae i teie mau mahana, tē ʻite ra tātou i te tiare rave rahi i roto i te mau vāhi e hoʻohia ai. ʻUa rau te tiare e tōna huru e te nehenehe hoʻi. Tē vai nei te mau tiare tumu nō te fenua nei, tē vai atoʻa ra hoʻi te mau tiare nō rāpae mai, ʻo tei riro atoʻa ra i teie mahana ei mau tiare nō ʻō nei, te mea tē tupu maitaʻi nei i te fenua nei. Teie tiare, parauhia ra e te mau vahine e au nei, e here nei i te tiare, i te ʻore tātou pauroa, ʻoia hoʻi te orchidée. I teie taime, e haere tātou i Papara, e fārerei iā Dauphin vahine, nō te faʻaʻapu tiare ravehia ra. Épi, vanda, enfin, araignée, te reira paʻi mau tiare. Parau ʻū o te tiare, tātou parau, te parau couleur, e aha te parau, ʻua ʻite ʻoe e aha te mea, te mea reʻareʻa te mau huru. Nō te couleur, te mau huru couleur atoʻa, e, mea ʻuteʻute, te mea reʻareʻa, te mea vareʻau, mau huru atoʻa, mau huru atoʻa. Paʻi nā ʻoutou noa paʻi e hiʻo, e? E teie mahana, e hiʻo nei vau i teie rahiraʻa te tupu tā ʻoe tiare i roto i te ʻāua tiare tā ʻoe, e mea maoro paʻi i teie nei tō ʻoe raveraʻa mai te ʻohipa? Enfin, mea maoro tōʻu tanuraʻa, nāʻu noa hoʻi, e? Mea nō te hoʻo ra, ça fait hōʻē matahiti, tāne, e tōʻu e haʻamataraʻa i te hoʻo. Teie nei tē hoʻo nei vau te pot, e te matahiti tē hāmani atoʻa nei vau te bouquet, nō te hoʻo. ʻIa tae i teie mau mahana nō te rahi o te hinaʻaro o te taʻata i te tiare, ʻaita hoʻi tātou e maere i te reira, inaha e ʻōroʻa teie mau ia tātou, tē poroʻi atoʻa ra ia te feiā hoʻo tiare i rāpae, mai iā Niu Tirani, e riro tē vai atoʻa ra te tahi mau fenua. ʻĀreʻa i ō tātou nei, te mātete hoʻi ia tātou i ʻite ai i te reira, te mātete nō Papeʻete, ʻaore ia, te mātete atoʻa i Pīraʻe. Paʻi tā ʻoe hoʻo nei, terā hoʻi mau feiā e faʻaau mai iāʻu, e? E faʻaau mai te parau bouquet iāʻu, tāʻu hoʻi e hāmani. Mea autrement ʻaita ia. ʻIa hiʻo vau i te ʻohipa nō te mea i tāʻu hiʻo ra i teie vāhi, ʻoe e tā ʻoe tāne ʻōrua anaʻe, i hiʻo vau e ʻohipa rahi roa, tē noaʻa ra iā ʻōrua i te rave? E hōʻē neveu atoʻa tāʻu, teie iā māua nei, hōʻē hoʻi ia vahine rave ʻohipa tōʻu. Mātou i ʻō. Mea nāfea ʻoe i rave nō te mea, ʻia hiʻo vau i te ʻohipa, e te ʻohipa nei, nāfea ʻoe i faʻanaho i te raveraʻa, te pīpīraʻa, te ʻatuʻaturaʻa, te tauiraʻa i te mau pot e aha atu? Pauroa te poʻipoʻi, e rā tōʻu mea, tōʻu taʻata i te ʻāhiata, ʻa mau ʻōna e pīpī, pīpī ʻōna nā mua e oti, tae anaʻe ia hora 5, hora 4, e reva ia ʻōna te ʻohipa, hora 7 e tiʻa mai vau i niʻa, nāʻu ia e pīpī, faʻaoti. Si ʻaita e oti i te pīpī ra, mea ʻeiaha hoʻi ia faʻaotihia, parce que comme il faut atoʻa haere faʻaʻamu tā māua ʻanimara. E, ʻoia, ʻaita e maereraʻa i tō te reira vāhi, inaha, te rima itoito ra, e ora iho ai. Tē faʻaʻite mai nei ʻo Mata ia tātou, e hoʻi ʻo tō Dauphin vahine, te ʻohipa e ravehia ra e ana rāua ʻo tāna tāne. E ʻere i te mea ʻōhie, mea nehenehe, e maitaʻi tō muri mai. Te poroʻi noa ra, tae ra mai teie nei. Parce que tae faʻahou mai tāʻu mea parau tumu araignée, 15 mahana teie nei. E? Alors, te tahi mau mea ra, e hoʻo atoʻa hoʻi vau i ʻō nei. Tae anaʻe mai hoʻi tā mea, tā Charme, e hoʻo atoʻa hoʻi vau iā rātou ra. Tōna ʻatuʻaturaʻa, nō te mea pauroa hoʻi te parau rāʻau e maʻi tō rātou, manaʻo nā vau te mau tiare e maʻi atoʻa, nā ʻoe atoʻa hoʻi e rave te rapaʻauraʻa. Tē roaʻa atoʻa ra iā ʻoe te rave? E, e. Teie nei, te pape. ʻAita ʻo Papara nei e fifi atoʻa ra nō te pape? Nō te reira vāhi ra, ʻaita ia mātou e fifi nei i te pape, mea pape roa hoʻi ia ʻua nei ia. Te mea, teie rāʻau mea hinaʻaro rahi ʻōna i te pape? Paʻi, te tahi taime, tahi mau taime mea pūai te mahana, e? Teie nei e fō hoʻi ia e pape. E ʻō nei pinepine atoʻa hoʻi te ua. ʻOia. Tē poroʻi noa ra ʻo Mata, nō te mea ʻua ʻite tātou nō Waihī mai hoʻi teie tiare, tae mai ai iō tātou nei, e ʻua rahi i teie mahana, e nō te faʻarahiraʻa rā i teie ʻohipa, nō te mea ʻua tautini e tautini rahi a pō tiare, tā Mata e moni rahi ʻo tei tuʻuhia e ana i roto i teie ʻohipa. E itoito taʻa ʻē ʻo tei ʻāmuihia, ʻoia e tāna tāne, nō te faʻahaereraʻa i teie ʻohipa i mua. ʻUa pau atoʻa paʻi te moni i roto, ā. Mea rahi te moni haere i roto i teie ʻohipa. Teie nei e foʻo e faʻaitoito. E foʻo e faʻaitoito nō te faʻahoʻiraʻa mai terā moni. Nō reira, ʻia hoʻohia i teie faito moni tāʻu tē hoʻo nei, e ʻere te moni rahi, nō te mea e ʻere atoʻa teie te ʻohipa nei, nē. Parce que hoʻo ʻoe i terā moni, terā huru moni tāʻu e hoʻo ra. Teie nei, e rahi atoʻa hoʻi te taʻata e rave. E rahi atoʻa hoʻi te taʻata e rave. E tē hoʻo nei hoʻi te taime. Hoʻo nei hoʻi te taime. ʻIa ʻoe ʻia rave ʻoe pauroa te mahana, tāpati atoʻa ʻaita e rave. Tāpati ʻaita e rave. Tāpati ʻaita vau e rave, mea. Piri noa hoʻi. E roto rā i te hepetoma. Pauroa te mahana e tanu noa, tanu noa, tanu noa. Te reira 20 pō, ʻaore 40, mea pauroa te mahana. Pauroa te mahana tē tanu nei vau. ʻOia, e hoa mā, tē haʻamanaʻo ra tātou ē, ʻua piri mai taua mahana ra e haʻamanaʻo ai tātou ia rātou ʻo tei moʻe. Mea rahi te huru o te mau tiare, tē vai atoʻa ra iho ā te mau tiare haʻavare, tē hoʻohia nei i roto i te mau vāhi hoʻoraʻa i te ʻoire i Papeʻete nei, e mai teie tā ʻoutou e ʻite ra, e au e tiare mau, e tiare haʻavare rā teie, ʻua hope i te nehenehe, tano maitaʻi nō te tuʻuraʻa i niʻa iho i te menema inaha, e vai maoro na, ʻaita ia tōna ʻinoraʻa, ʻite hoʻi tātou i te mau tiare mau nei ra, ʻia tae hoʻi ia i te taime e pohe ʻoia, e ʻino atu taua mau tiare ra, ʻāreʻa i teie tiare haʻavare, hope i te nehenehe. Mai te peu rā ē, e hinaʻaro ʻoutou i te tiare mau, te reira iho ā tā tātou e hinaʻaro, te tiare ora. Tē vai atoʻa ra iho ā ia te mau vahine, te mau taʻata hoʻo tiare, vai nei iō tātou nei, ʻua ʻite tātou ē mea rahi rātou, mai tā i faʻaʻite atu i te ʻōmuaraʻa ra, e vai te mātete nō Papeʻete, te vāhi rahi iho ā ia e vai ai, e vai atoʻa i te mātete nō Pīraʻe, i te ʻore tē vai ra te tahi atu ā mau vāhi. E nehenehe ai ʻoutou e ʻite atu i teie nei mau tiare nehenehe, mai tā teie vahine e faʻaineine, ʻoia hoʻi, e Rotia teie. E ʻere ānei ʻo te tiare, here roa hia e tātou, parau mau, tē vai nei tā tātou tiare Tahiti, tē vai ra te taine, tē vai ra te tahi atu ā. Fāriʻi mai tātou teie nei, tā tātou nei manihini o teie nei faʻanahoraʻa heheu, ʻo Aimée Tioni, faʻaipoipohia Guy, e vahine tanu tiare teie, ʻo tē haʻamau tāna tanuraʻa tiare e tāna hoʻoraʻa tiare i ʻō nei, i Punaʻauia nei. E ʻia ora na, Aimée. ʻIa ora na, e ia. E māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai haere mai roto i teie nei faʻanahoraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua, ʻua mātaʻitaʻi mai tātou te mau hōhoʻa i niʻa i te parau ia o te tiare, e te mau faʻaʻohiparaʻa atoʻa o te tiare. ʻO ʻoe, mea maoro ʻoe i roto i te ʻohipa tanuraʻa tiare? E, mea maoro, e 16 matahiti, 18 matahiti. Tei ʻō nei ʻoe i Punaʻauia nei, e tāʻatiraʻa teie e haʻapaʻo nei i teie nei hoʻoraʻa tiare? ʻAita. I ʻō nei e association i ʻō nei, e vaʻu mātou. Alors, tātou taʻata hoʻo paʻi nā rātou hoʻo tā rātou mau parau tiare, e. E te mau tiare tā ʻoutou e hoʻo ra, e mau tiare ʻo tē ʻanaʻanatae-maitaʻi-hia e te mau taʻata e haere mai e hoʻo, ʻaore mau huru tiare ʻāpī, ʻaore tē vai ra te tahi atoʻa mau huru tahito, o terā rā mau tau? Te mau tiare, te riro te taʻata mea au roa nā rātou, te mau parau bougainvillier, te tiare Moʻorea, mau huru atoʻa te croton, te, nā hea parau, terā mau palmier tronc rouge, hein? Terā tē auhia te parau māmā, parau vahine? Mau vahine, e mau parau palmier multipliant, te ʻaute, mau huru atoʻa. Te mau parau Duranta, tiare ʻānani, mea rahi, mau huru atoʻa tiare tā mātou i ʻō nei, e. ʻUa ʻite atoʻahia roto te mau hōhoʻa tahito i tāvirihia nei ʻAhiti, tē vai ra paʻi te tahi mau tiare paʻi e haerehia e hoʻo e te mau taʻata, nō te hāmani ia te hei, haere atu e hoʻo i roto i te mau fare tāmāʻaraʻa. E haere atoʻa mai ānei te mau taʻata i ʻō nei, nō te hoʻo atoʻa te mau tiare, nō te hāmani te hei? E, ʻoia, ʻoia mau. Terā ia mau, te panier, te tiare Tahiti, te maire, atoʻa, mai te puaʻa nō te, Nō te hāmani te parau hei poʻo, te reira ia. Mea rahi te mau taʻata e haere atoʻa mai ra. E, haere mai, mau tiare hoʻi paʻi e, e tano hoʻi paʻi nō te hāmani te hei, e. Parau hei, e. Mau parau hei, e, mai te mau vahine ʻori. Haere atoʻa mai rātou i ʻō nei, haere mai i te ʻauti, nā roto rātou te ʻauʻere ʻauti, mau huru atoʻa, nā rātou hoʻi paʻi e hiʻo tā rātou mau tiare ʻanaʻanatae e rave ia rātou, e. E ʻia hiʻo na paʻi au terā mau rahiraʻa matahiti tā ʻoe te rave noa ra mai te ʻohipa tanu tiare, e tuhaʻa teie o te ʻanaʻanatae noa ia ra e te mau taʻata, i te pae nei o te hoʻoraʻa, te mau taʻata paʻi e hoʻo ra te tiare, e i te pae o te mau taʻata e haere mai ra e hoʻo, e hoʻo mai ia ʻoutou te mau tiare. Mea ʻanaʻanatae maitaʻihia terā, nā terā tuhaʻa ʻohipa? E, mea ʻanaʻanatae roa nā mātou, e fārerei na ʻoe te taʻata, e mea au tō ʻoe paraparau ia rātou, hōroʻa tō ʻoe manaʻo, nō niʻa te mea e manumanuhia te tiare, haʻapiʻi ʻoe ia rātou, tuʻu ʻoe terā rāʻau, terā rāʻau, ā. E mea au atoʻa nā rātou mau feiā haere atoʻa mai i ʻō nei, e hoʻo tā rātou mau tiare, ia mātou ra. Tē vai ra te tiare e rave mātou, tē vai ra te tiare ʻaita mātou e rave, parce que mea rahi tā mātou i ʻō nei. Mea tē vai atoʻa ra e tauturu atoʻa mātou terā mau feiā, nō feiā riʻiriʻi. Mea i ʻō nei atoʻa, tē vai atoʻa ra hoʻi mau feiā e tē rave ra i ʻō nei te ʻohipa, e ʻere paʻi e, ʻaita e ʻohipa rāpae. Terā tā rātou i ʻō nei, ʻimiraʻa. ʻImiraʻa nā rātou, voilà. E ʻia hiʻo na paʻi ʻoe te ʻohipa tanu tiare e mea, ʻohipa teie e paʻia te ʻutuāfare? ʻIa, ʻoia mau. E paʻia, e paʻia. Mea itoito ʻoe, e ora tō ʻoe ʻutuāfare. E ʻere e ʻāpī ʻoe, e monihia ʻoe, ʻaita. E paʻia rā tō ʻoe ʻutuāfare. Mea huru rohirohi atoʻa rā, mea rohirohi, mea rohirohi. Il faut ʻoe mea itoito. Mea itoito. Wow, mea au roa nāʻu, mea au roa nāʻu paraparau te taʻata haere na mea ʻataʻata, e. Faʻaʻati parau. E paraparau atoʻa hoʻi vau tāʻu mau parau tiare. Ā, e paraparau tāʻu parau tiare? E pāhono mai rātou? E te rātou e pāhono mai mea, e hiʻo na ʻoe tāʻu tiare, e pānui, e André paʻi e hiʻo na ʻoe tāʻu mau tiare, haere na mea te mau taʻata hoʻo tāʻu tiare, te mea, tuʻu na paʻi roto te pereʻoʻo mea hue noa paʻi, e. Mea tāʻue noa paʻi, parau, ʻia, hiʻo na ria. ʻIa, e nounou au tāʻu mau parau tiare. Mātou paʻi vau e ʻaroha na vau ia rātou, paraparau ia rātou e hoʻo na vau te mea i te toʻo, te tahi mau taime i tō hinaʻaro e hoʻo, parce que nehenehe e, nā ʻō noa ʻoe, mea te paʻi haʻapaʻohia te mau tiare, noa atu paʻi ʻoe, e hoʻo fauhia mai ʻoe, e manaʻo rā ʻoe, e mea te paʻi, e manaʻonaʻo ʻoe. Riro roa atu ra e mau tamariʻi teie nā ʻoe. E, te reira mau. E, tōʻu paʻi e, vau ia, e, tōʻu ia huru, e, mea au roa nāʻu e, tāʻu mau parau tiare, te mea haʻa na vau, hiʻo na vau tāʻu mau tiare, mea nehenehe. E, haere na mea taʻata hiʻo hoʻi, taʻata hiʻo na vau, mea haʻapaʻo rātou te tiare, ʻo. Te paʻi, te paʻi haʻa na mea nō, faʻanehenehe noa paʻi, ʻaita na e mea ra, e, te ʻatuʻatu ia muri mai, e. Mea rahi mau feiā mai terā haere mai rātou hoʻo tāʻu mau parau tiare, nā hope o rātou, nā hōʻē ʻāvaʻe na, parau mai rātou, e mea, tō ʻoe hinaʻaro tā paʻi mau parau tiare tā ʻoe hoʻo ra, nehenehe mea te hope rahi atu. ʻAita e arrosehia. Nā mea ia, i tō hinaʻaro faʻahou, ʻohi ia vau. Paʻi mau, inaha faʻahou na mea ʻōna, tae tāna mau parau tiare, ʻua nehenehe faʻahou. Nā terā tae mau parau tiare, e parau ia na, ʻaita, e hoʻo faʻahou vau, ʻaita e hoʻo, hoʻo paʻi terā moni tā ʻoe hoʻo ia rātou faʻatuparaʻi mai vau i raro. Toa noa atu paʻi e, parau ia nehenehe, ʻaita e taro, e feiā moni paʻi ia, nehenehe hoʻi ia rātou e. E, mea nāhea te tupuraʻa mai teie manaʻo tō ʻoe e haere roa paʻi i roto i te ʻohipa tanu tiare? Alors, roto te mea nā haʻamataraʻa mau roto te ʻohipa tiare, tōʻu māmā mea maoro ʻōna roto te mea te faʻaʻapu tiare, roto tāna hoʻoraʻa tiare. Teie nei rā hoʻi e maʻihia paʻi ʻōna, e ʻite nehenehe faʻahou ʻōna nā hoʻi i te maraʻa. Maʻihia ʻōna nāʻu, parce que mātou mea rahi mātou. E, mātou 12 mātou. E toru tamāhine, e iva tamāroa. Teie nei vau tō pihaʻi iāna, paʻi e haere hoʻi vau hiʻohiʻo iāna, e, voilà. Maʻirahia rā ʻōna, nāʻu haʻapaʻo iāna. Mea nā reira i te haʻamataraʻa. E reira tōʻu māmā parau mai iāʻu ē, ʻoe haere mai i ʻō nei, e hōroʻa hōʻē pae mea nā ʻoe. Comme ça, e tō pihaʻi ʻōna iāʻu, e. E nei tō ʻoe e hiʻo atoʻa atu iāna. Hiʻo atoʻa atu iāna. Mea nā reira te haʻamataraʻa mai, e ʻere vau, ʻaita vau niho tiare, parce que vau, tiare hoʻi tāʻu tō te fare noa, nāʻu hoʻi paʻi. Teie nei rā hoʻi, nā rāua haere mai hoʻi vau pihaʻi iāna, vau hoʻi paʻi te mea au te tiare, e. Mea au hoʻi paʻi nā te tiare. Mea nā reira i te haʻamataraʻa. Mea nā reira te haʻamataraʻa, e, nā, faʻaea roa mai nei. Tau matahiti roa atu ra i roto. Tau matahiti roa atu ra. E, mea au roa nāʻu. Mea au roa nāʻu, parce que mau feiā haere nei mea, haere mai hoʻi paʻi mau parau hoa, haere nei mea parau hoa, i te hoa i ʻō, e. E, mea au roa nāʻu, mea au roa nāʻu e, mea hiʻo taʻata, haere nei mea taʻata. Haere nei mea taʻata iāʻu ra, mea au roa nāʻu, paraparau, voilà. E ʻia hiʻo nei i te parau o te tiare, manaʻo ʻoe e vai maoro noa ʻōna, e vai noa te mau taʻata e haere mai e hoʻo te mau tiare mai iā ʻoutou ra? E rahi atu ā, ʻua rahi mai ānei rā ʻoutou i te rave ra, ʻo tē rave nei teie nei ʻohipa? ʻOia. Mea rahi? Tē rahi roa atu ra? E, tē rahi noa atu ra te taʻata e haere mai, hope mai te tiare hoʻo. Mea faʻaroa ʻino tō mātou tō vāhi travail tāʻu faʻaea paʻi ā. Mea rahi tō taʻata haere mai, ia ni paʻi ā hoʻo, tō hinaʻaro terā tiare, terā tiare. Des fois e rave vau, mea rahi atoʻa paʻi tāʻu i ʻō nei, e, ʻaita atoʻa vau nehenehe e. E tauturu noa atoʻa, e tauturu, tauturu vau iā rātou, e, 5000, e, ʻo rātou, e. E hiʻo na ʻoe, e mea tē vai ra roto tāʻu parau tiare, te tahi mau tiare tahito, terā mau tiare o terā ra tau, o tō tātou nei mau parau rūʻau, tē vai atoʻa ra tā ʻoe? Tē vai atoʻa ra terā ia mau tiare mea nā, mai te huru riri, e. E, te riri, e. Te riri mau tiare, tā mau tiare ʻo Niani, e, tāpeʻa mea ʻuoʻuo. Tē vai noa ra. E, tē vai. Mea rahi hoʻi taʻata haere nei, mea ani hoʻi rātou. E hiʻo na ʻoe, tē ʻanaʻanatae faʻahou ra rātou terā mau tiare tahito, ʻaore haere mai hoʻi rātou i te parau tiare ʻāpī? Haere hoʻi i te tiare ʻāpī atoʻa hoʻi, e. Teie rā, tē vai ra te tahi mau tiare mai tāʻu parau ra, ʻo tē vai noa hoʻi roto te ʻāʻau o te taʻata, e, te huru mea Reine de Nuit, e, terā mau tiare paʻi mai tēnā, e, mātou paʻi taʻata Tahiti. Haere mai hoʻi rātou ani tā rātou tiare mātāmua, e. Tē hoʻi atoʻa mai ra hoʻi, e, te tahi mau feiā, te tahi ʻaita. Haere hoʻi ani hoʻi te tahi mau tiare ʻāpī paʻi, e. ʻIa hiʻo na ʻoe te feruriraʻa, ʻaore te huru o te mau taʻata paʻi e tanu ra te tiare mai iā ʻoe ra. Mea faʻaʻohipa atoʻa rātou terā ʻahu nō te tūraʻi atu ā te ʻuaʻaraʻa o te tiare? ʻOia, ʻoia. E, mātou atoʻa hoʻi, e, tē vai atoʻa ra hoʻi ia, e fō hoʻi, e fō hoʻi, ʻaore nei, ʻaita e fō atoʻa hoʻi paʻi e mea tuʻu te repo, e, repo maitaʻi, e, e fō hoʻi e tuʻu te rāʻau. Terā nō te faʻaʻuaʻa. Faʻaʻuaʻa, ʻaore nō te tauturu i terā tumu. Tauturu, ʻia, e, tuʻu faʻarahi, e, tuʻu paʻi faʻarahi i roto te tiare, i te tiare e mau. E, nō te mea, māruarua paʻi, e, ʻua ʻitehia paʻi i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa tiare, e, mea nehenehe maitaʻi te mau tiare, e. Tō te tahi, ʻo tē faʻaʻohipa ra paʻi i te mau rāʻau. Teie e hoʻo noa atu ʻoe i te tiare, ʻia hoʻi noa atu ʻoe i te fare. Tau mahana i muri mai, tē haʻamata ra te tiare, te pohepohe riʻi e. E, terā ia, ʻua rahi te rāʻau. ʻUa rahi te rāʻau, ā? Rahi atoʻa te rāʻau, e, ʻaita atoʻa e rahi te repo i roto i tāna mea nā pō tiare. Parce que tuʻu noa ʻoe te rāʻau, e fō atoʻa tā ʻoe, e fō ʻoe tuʻu atoʻa faʻarahi te repo, ā, e mea, e riro e tuʻu ai tā ʻoe rāʻau. ʻAore nei ʻaita terā e tā ʻoe i terā e mea nā e māuruuru mai te tiare e pī, e ʻere mea nehenehe. E tō te mea nehenehe, e. Mea e tuʻu noa ʻoe tuʻu, ʻia paʻi faʻarahi, e. Faʻarahi rā ʻoe te pape i roto tā ʻoe tiare. E, tā mau tiare niho te mahana. Haere mai hoʻi, mea tere, mea ʻuaʻa noa, mea rā, mau paʻi. E mau, e mau maoro ʻōna. Terā ia mau tiare, ʻaita nā ʻō nehenehe, ʻaita e maoro faʻaʻite noa atu, nā māuruuru mai, terā ʻua rahi te rāʻau i roto. E nehenehe e tā mea, e rāpaʻau, ʻaore, e haʻamaitaʻi mai te rāʻau. ʻUa rahi paʻi te mea te rāʻau. Paʻapaʻa roa ia. E, e paʻapaʻa. ʻAita te tiare e maoro māuruuru, terā mea e ua anaʻe mea e riro i te māuruuru, mea ʻē te tiare e tuʻu anaʻe ʻoe te rāʻau e ʻaita e rahi. E taʻaho ʻoe iāna e mau paʻi te tiare, ē? E mea, ʻia hiʻo anaʻe ʻoe i te vahine Tahiti, mea au roa nāna te tiare, te uiraʻa hopeʻa atoʻa teie. ʻOia, ʻoia. Mea au roa nāna. Pauroa te vahine Tahiti, mea au roa nā rātou te tiare. E, nō te tuʻu i te tariʻa. Nō te tariʻa, tiare Tahiti, e. E tuʻu atoʻa hoʻi te mea nā te tiare ʻānani, te tiare Tahiti, nā ʻō hoʻi paʻi terā mau tiare, e mea ia ʻo Marcotte. Ā, nā ʻoe hoʻi, ʻua ʻite hoʻi ʻoe nāhea terā, e parau tamariʻi terā nā ʻoe. Hope mai ʻoe i ʻō nei, hoʻo ʻoe 500 francs, ʻāpī hoʻi ʻoe, nā ʻoe paʻi, e. ʻA parau rahi na, te mau parau anaʻe mai te, nō ʻō nei hoʻi paʻi, ʻa ʻoe hoʻi paʻi haʻamāmā atoʻa atu, hōroʻa atu, nā rātou i ʻimi tā rātou ʻāpī. Mea nā reira paʻi, e. E mea, tē haere ra tāua i te ʻōpaniraʻa tā tāua nei mea paraparauraʻa. E aha tō ʻoe manaʻo hopeʻa nō te pūʻohu tā tāua nei paraparauraʻa i niʻa i te tiare? Ben, ani nei vau teie nei mau māmā e faʻaitoito, rave maitaʻi tā tātou tiare, e. Nehenehe maitaʻi tā tātou tiare, haere mai te taʻata e mea nehenehe, e hoʻo anaʻe ʻoe mā, ʻo te taʻata e rave anaʻe, ʻaita paʻi, e parau, mea nehenehe. ʻAtuʻatu ia. ʻAtuʻatu maitaʻi ʻoe tā tiare, hoʻo anaʻe ʻoe, hoʻo atoʻa te mau feiā e haere anaʻe mai tā ʻoe tiare mea nehenehe. E? Terā ia tāʻu parau mau feiā e faʻaitoito hoʻo tā tātou mau tiare. Mātou pauroa, haʻamata tēnā hoʻo tā te tahi, haʻamata tēnā hoʻo tā te tahi, e paʻi fiʻi, e? E, terā ia, hoʻo tā te tahi. E ora hoʻi tō ʻutuāfare. Te tahi mau mea e rave atoʻa te mau tiare, hope roto mau feiā hinaʻaro paʻi e faʻanehenehe, nō te huru fare pureraʻa, hoʻo tā mau tiare, nō te faʻanehenehe. Māuruuru maitaʻi e mea, ʻua hope atoʻa ia tā tāua nei faʻanahoraʻa, māuruuru paʻi te pāhonoraʻa mai i te mau uiraʻa atoʻa o teie nei tumu parau tā tātou i niʻa iā Heheu. ʻIa maitaʻi ʻoe i teie nei mahana e mea, māuruuru maitaʻi. Māuruuru atoʻa iā ʻoe Heia. Māuruuru. Terā ia hoa here mā, ʻua hope ia teie nei faʻanahoraʻa hopeʻa tā tātou Heheu nō teie nei matahiti. Iā ʻoutou pāʻatoʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha nō teie nei matahiti ʻāpī e fā mai i muri mai. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha mai roto roa mai iā māua e mea, mai roto mai atoʻa teie nei pupu rave ʻohipa. I tāviri noa ana te mau hōhoʻa Heheu i te roaraʻa o teie nei matahiti ʻo Marcel, e ʻo Olivier, e ʻo Mereani. ʻIa maitaʻi ʻoutou pāʻatoʻa. Pārahi anaʻe. En tant qu'ingénieur, je sais que les mécaniques complexes peuvent se dérégler. En cas de constipation occasionnelle, un comprimé de Dulcolax le soir me permet d'être soulagée dès le matin. Dulcolax, reprenez le contrôle. L'utilisation d'un laxatif doit être la plus courte possible et doit rester occasionnelle. Ce médicament ne dispense pas d'une alimentation équilibrée et d'une bonne hygiène de vie. Les 30 novembre et 1er décembre, la planète Ori Tahiti a rendez-vous au Sofitel Punaauia pour les Ori Tahiti Nui Compétition et le championnat du monde 2019. Votre soirée sur La Première. 19h30, un nouveau jeu contre le crime vient d'être inventé. Entrez dans la partie avec Wesley Snipes et Philip Winchester. 20h50, Cash Investigation enquête sur les banquiers du cannabis et leur réseau de blanchiment. The Player, Cash Investigation, bonne soirée sur La Première. Bonsoir. Un nouveau numéro de Regards consacré cette fois aux Marquises, plus particulièrement aux Marquises du Sud, à ces trois îles, à quelque 1500 kilomètres de Tahiti, encore habitées, Fatu Hiva, Tahuata et enfin Hiva Oa. Hiva Oa où nous nous trouvons actuellement et qui s'apprête à vivre une semaine de fête, puisque c'est ici, en effet, que va être célébrée l'édition 91 du Festival des Arts des îles Marquises. Ce festival, à l'initiative de l'association Motueka, se propose de faire revivre tout un patrimoine culturel qui est aujourd'hui en voie de disparition, tout comme l'arbre dans lequel ces arts ont depuis toujours puisé leurs sources, à savoir le santal. Le santal, un arbre connu dans le monde entier pour le parfum merveilleux qu'il dégage. Nous, nous avons choisi de suivre sa route. Notre voyage s'achève ici, à Hiva Oa, où nous l'avions commencé. C'est à vous maintenant de revivre ce voyage, de refaire, de reparcourir cette route avec les réalités, mais aussi les mythes qui s'y attachent. Mea ikiu mai. Toe hou nui ʻoʻu, ʻua tupu tuʻu hine nā ʻō, teie nei mea he pūahi. E. Mea tuʻu hou, hine nā ʻō au, ʻua hakaʻo mai tōʻu tupuna tahi e kai ʻutu. E aha te ʻavaitina o te pūahi, e ʻua toʻo au, mea ʻī nei, nō te ahana e pūahi. Mea hakaʻite tīnā, ahana ʻātī i te pūahi nō te ʻāpuʻi tō ʻoe tino, e haʻakekaʻa iā ʻoe. Le santal, le puahi, un terme qui résonne comme le feu d'un de ces volcans d'où jaillirent un jour les îles Marquises. Puahi, ou le parfum d'un arbre magique, envoûtant et en même temps si intimement lié depuis des siècles aux Marquises, à la vie quotidienne. À Hiva Oa, l'une des trois îles du Vent, celle du Sud, la quête du santal est indissociable d'un lieu, Anamenu. Coincée entre la pointe Kiukiu et le plateau de Tepuna, la baie d'Anamenu est à environ 1h30 de traversée en bonitier d'Atuona, la capitale d'Hiva Oa. Le bateau est sans aucun doute le moyen le plus agréable d'atteindre cette petite plage, mais les hommes d'Hiva Oa s'y rendent aussi fréquemment à cheval, en coupant à travers les montagnes. Anamenu, c'était jadis un point d'ancrage où se retrouvaient les familles des vallées environnantes. Aujourd'hui, plus personne n'y vit, mais cette plage bordée de cocotiers demeure un havre de paix pour les chasseurs. La semaine, on y envoie par bateau quelques conserves au cas où la pêche ou la chasse serait mauvaise. Mais ce jour-là, la chance était avec nous. Donatien, Georges, Zacharie et les autres avaient tué une chèvre avant notre arrivée. Cuisinée au lait de coco et accompagnée d'une pâte fabriquée à partir des fruits de l'arbre à pain, le mehi, de quoi préparer un kai-kai énergétique. Il est vrai que la nuit allait être courte, mais longue la journée du lendemain. Le départ était fixé à 4h30 du matin. Vivre aux Marquises se mérite, dit-on, et l'ascension d'Anamenu est pour l'étranger un moyen efficace de s'en rendre compte. Les Marquises sont en effet bien loin de la physionomie calme et rassurante des lagons. Ici, les côtes comme la montagne imposent des contours irréguliers, bruts. Sur ces reliefs escarpés, les sentiers sont quasi inexistants. Les seuls chemins sont ceux que les chevaux, les bœufs ou les cochons sauvages tracent. Mais là où nous peignons, nos guides gambadaient presque. Ces hommes connaissent cette route d'Anamenu dans ses moindres détails, jusqu'à cette crête de Vaiota à 400 mètres d'altitude, où nous avons aperçu les premières feuilles du santal. ʻO tō tuʻu hou, ʻua heʻe au, tāʻu ʻahana i te vovo, ʻo tō Anamenu, te uapo. Tāʻu i heʻe, mea kua ʻite ai au i te ʻākau e pūahi. ʻAʻole au i te pū. Heʻe i nehenehe ā, e au i ʻite ai te ʻākau pūahi. Te heteita mea mamao, mea e toʻo te kohe ʻāni, Ka ʻoti, ʻua veti, ʻua honu, ʻa e kakaʻa, haʻavai. Ka ʻoti hakaʻua tītahi tumu, mea momo, ʻua honu. Mea kakaʻa, ʻa toʻo. Haʻavai, ʻua ʻite ʻoe, sea te ʻapu ahi. Ka ʻoti ʻoe te mea, kōʻana ia ʻoe ia ʻave. Mā tītahi mau pō, hua hakaʻua ʻoe te ʻapu ahi. Nō te hano, nā ʻoe. E mei ʻeiʻa mai, ʻua hua au i tōʻu taha i Taʻaoa, me tōʻu tupuna ʻo Tahikaiutu, ʻua peʻau mai, kōʻana tā ʻoe taetae, pūahi. ʻUa hakanā hoʻi au, ʻa e ʻiʻo, nō te hoa, nō te aha, e taetae nui, kakaʻa, nōʻu, haʻavai. Le santal rouge, le fiti, celui que l'on recherche, celui que l'on garde, bien plus précieux car plus parfumé que le tifitifao, le havahava ou le maohi. La quête du santal va de pair avec la chasse aux cochons sauvages, car ces sorties en montagne permettent de repérer les lieux où le santal pousse. Rogatien Frébault, l'un de nos guides, a découvert la vallée de Vaiota et ses pieds de santal au cœur rouge si prisé à l'âge de 12 ans. C'est Mama Romia qui lui a enseigné le nom des espèces. Des équipages de Cook et de Bougainville, des dizaines d'autres navires engagés sur la route de l'Asie firent escale dans les îles du Pacifique Sud. Parmi eux, les santaliers. Les Marquises subirent leur assaut à partir de 1811. En échange de cargaisons de clous, d'armes ou d'alcool, ils obtenaient les bonnes grâces des chefs et une main-d'œuvre facile et efficace. L'arbre le plus souvent n'était pas coupé mais déterré, peu importe l'écorce, il fallait trouver le cœur, lui seul avait de la valeur. Les Chinois avaient fait du santal un bois sacré, les santaliers l'échangeaient contre du thé. Pour satisfaire ce commerce fructueux, la tentation était allée toujours plus loin et surtout toujours plus haut, sur les plateaux, presque jusqu'à épuisement. Face à l'île principale d'Hivaoa, le petit village d'Hapatoni sur l'île de Tahuata. C'est l'un des rares lieux au sud des Marquises où l'on vit encore en partie de la vente des produits dérivés du santal. Les mille et une vertus du monoï de santal s'apparentent aux Marquises à des vérités premières. Mais la préparation du pani puahi est un travail de longue haleine et c'est d'abord et avant tout une affaire de femmes. Il faut d'abord débourrer le coco germé. Cette bourre, le kaikaha, servira ensuite à presser le coco râpé pour obtenir le lait. ʻUa heʻe te kekaʻa tōʻu pani puahi nō he tohua i Kāneatia e au. ʻA tuʻu aʻe ʻoe tuʻu tama poʻe ai tōʻu kaʻoha tōʻu e kaʻoha tōʻu. ʻUa heʻe te kekaʻa tōʻu pani puahi nō he tohua i Kāneatia e au. ʻA tuʻu aʻe ʻoe tōʻu Le lait de coco que l'on mélange à la poudre de santal. On laissera cette mixture reposer 2 jours, un dépôt se formera et le monoï pourra être mis en bouteille. Ce cosmétique couleur d'île est vendu entre 3500 et 5000 francs Pacifique la bouteille, en fonction de sa pureté, mais aussi bien sûr de la physionomie du client. Le bois de santal demeure aussi, en dépit de sa rareté, l'une des principales ressources de l'artisanat traditionnel. Des tikis aux bijoux, les prix varient de 12 000 à 1000 francs Pacifique. Une partie de ces produits est rassemblée puis vendue au centre artisanal d'Hivaoa, le seul de son espèce dans cette région des Marquises, ou encore fait l'objet de commandes en provenance de Papeete. Le reste est distribué au coup par coup à l'étranger de passage. Sculpté, le santal attire, car à la beauté de son bois s'allie la qualité de son parfum. Un parfum omniprésent jusque dans ses moindres copeaux. I teie nei ā, ʻua taui hoʻi te hana a te pūahi, e aha, ʻua heʻe te ʻenata, māʻona o te hana, te moni. Te ʻane. E ʻua toʻopū te ʻenata, mātou ia maʻimaʻi. Nā hea hoʻi e pāruru te pūahi i te ʻane, ʻaita e pāruru. ʻOia ānei hoʻi, te hana o te ture a te hau, commune rurale. Centralisée au sud à Atuona, l'action en faveur de la sauvegarde du santal se heurte à plusieurs obstacles. Le braconnage reste le fléau numéro un, plus néfaste encore que les rats ou les cyclones. L'abattage de tout arbre en Polynésie française nécessite l'autorisation préalable des services forestiers, mais cette réglementation est loin d'être respectée pour le santal. Enfin, la lutte contre l'exploitation abusive va de pair avec l'étude des conditions de replantation de cet arbre semi-parasite. Je suis allé à Mokuaʻu, qui se situe dans le fond de la vallée de Tahaʻuku, à peu près à 400 mètres d'altitude. Et là, j'ai récupéré des jeunes plants qui ont poussé naturellement et que j'ai récupéré avec l'amende de terre et que j'ai envoyé ici dans les pots. Et ça depuis à peu près 8 mois. Et le résultat, c'est ça ce que vous voyez là. Les recherches pour aboutir à une multiplication du santal par marcottage ou par semis constituent des opérations à long terme qui ne peuvent réussir sans un inventaire préalable et complet des gisements existants. Que ça soit plus efficace, il faudrait tout de suite essayer d'aller sur les plateaux où il y en a encore du santal, les répertorier et essayer de voir, soit avec l'économie rurale et la commune, faire des parcelles et, pour ainsi dire, garder ces santals pour ne pas que l'on perde ce qu'on a, nous, les Marquisiens, comme santal qui vit actuellement en brousse et à des endroits vraiment inaccessibles. Parce que le santal n'est pas un arbre qui pousse en moins de 10 ans, ni de 25 ans. Il faut voir à long terme, comme on dit. Et de là, ne planter, pas pour nous, ni peut-être pour nos enfants, mais pour nos petits-enfants, oui, il faut le garder. Entre la patience et l'obstination des spécialistes et les moyens qui sont mis à leur disposition, c'est un fossé renforcé par l'éloignement des Marquises des principaux centres de décision territoriaux. Les politiques de reboisement ont jusqu'à présent privilégié des bois d'ébénisterie plus rapidement rentables, mais au ministère de l'Agriculture, on semble convaincu de la nécessité d'adopter pour le santal des mesures spécifiques. Dans un deuxième temps, j'essaierai de mettre en place une opération propre au bois de santal en essayant d'affecter un crédit important à l'équipe de chercheurs qui serait chargée, si vous voulez, de multiplier ces plantes-là par marcottage ou par semis afin de redistribuer dans les îles des Marquises d'abord des plants de santal et après dans les autres îles. Mais est-ce que le territoire est disposé, compte tenu du contexte actuel, à courir le risque à la fois économique et financier de tabler sur le long terme, sur une période qui peut aller jusqu'à 40 ou 50 ans pour sauver le santal ? Est-ce qu'il peut le faire ? Oui, ce n'est pas un choix. C'est notre devoir. Préserver le santal des Marquises, c'est aussi préserver l'un des éléments fondamentaux de tout un patrimoine culturel, lui aussi menacé de disparaître. Alors, pour que ces traditions ne sombrent pas dans l'oubli, pour que les jeunes générations apprennent à les connaître et à les défendre, des hommes et des femmes se mobilisent, à travers notamment la préparation du Festival des Arts des Îles Marquises, un temps fort depuis 4 ans de l'action du mouvement Motuaka. Hoki uka e! Hoki. Comme dans tout le monde entier, quand un pays veut vivre, il faut qu'il retrouve ses traditions. Car un pays sans tradition, à ce moment-là, c'est un pays un peu à la dérive. Alors ici, malheureusement, au début du siècle, il y a eu beaucoup d'actions qui ont été néfastes, donc, pour conserver tout ce qui était traditionnel dans tous les domaines. Et heureusement que depuis 5, 6 ans, mettons une dizaine d'années, il y a un courant inverse qui commence à devenir important dans nos îles, et avec l'appui donc de tous les responsables du Motu Haka, avec l'appui des enseignants qui commencent maintenant à vouloir vraiment retrouver leurs racines. Mettre en marche le peuple des Marquises, rassembler les habitants de toutes les vallées pour qu'ils réfléchissent à leur vie religieuse, sociale et culturelle, ce fut l'idée lancée en 1980 par Monseigneur Hervé-Marie Le Cléach, alors évêque des Marquises. De ce rassemblement devait naître quelque temps plus tard le mouvement Motu Haka. Depuis 3 ans, le père Francis assiste en observateur lucide et dévoué à ce renouveau culturel dans ces trois îles du Sud. Un renouveau qui voudrait redonner toute leur place aux mots, aux gestes et aux images marquisiennes. La mer, ça représente la vie. Et dans la tradition de l'Église, la mer, ça représente aussi le péché que l'on traverse. Alors, on va prendre ça comme symbole. Père Francis, quel usage fait-on actuellement du santal dans le déroulement du culte ? Ben, très peu. On fait très peu d'usage, sinon lors des fêtes ou pour honorer la statue de Marie ou d'un saint, on dépose des colliers, justement, de bois de santal. Parce que c'est le collier qui représente la fortune, qui représente ce qui a le plus de valeur. Et donc, à ces occasions-là, c'est la meilleure façon d'honorer le saint ou la cérémonie. Et en dehors des colliers, est-ce qu'on brûle le santal comme on brûle l'encens ? Eh bien, depuis quelque temps, dans beaucoup d'églises, quand le stock de l'encens est achevé, on utilise de plus en plus, justement, des copeaux de bois de santal. Alors, cet usage du bois de santal quand il n'y a plus autre chose, est-ce que ça correspond simplement à une nécessité ou est-ce que ça correspond véritablement à une volonté d'un renouveau culturel, par exemple ? D'un renouveau cultuel et non pas culturel. Hein, car l'encens, bon, c'est une résine qui vient d'Arabie, et de toute tradition, c'est l'hommage que l'on adresse à Dieu, hein. C'est une résine que l'on brûle et la bonne odeur qui s'élève vers le ciel représente la prière des fidèles. Étant donné que ici, aux Marquises, il y a cette possibilité de faire élever un parfum local, l'Église, depuis quelque temps, donc, préfère utiliser cela. Teie nei pua. Bouquets, linge ou tapa, les traditionnels atours des femmes de Fatu Hiva, Tahuata ou Hiva Oa respirent le parfum du santal. Le mariage entre le coco, le gingembre, les plantes odoriférantes et la poudre de santal donnent à la racine de banyan battue sur le kiva cette odeur si marquisienne, comme un hymne à la femme. Mama Romia avait 24 ans lorsque les anciens lui firent découvrir les vertus médicinales de l'essence de santal, une essence apaisante et cicatrisante. C'était en 1941, elle venait d'avoir son premier enfant. Râper le santal, mélanger sa poudre au gingembre et au kukohu pour obtenir ce liquide bienfaiteur sont des gestes ancestraux dont Mama Romia est encore l'une des rares à connaître les moindres secrets. Le santal, bois sacré, à la frontière entre le mythe et la réalité, identité et parfum d'une terre. Mama Romia en a raconté l'histoire pour que les enfants de Fatu Hiva, d'Hiva Oa ou de Tahuata se souviennent. Tuʻu hei pūahi ē. E ʻa vai mai ʻoutou e tuʻu tupetupe i te fenua. ʻOia nei tuʻu kāʻo, ʻa pae ʻoutou. Te mea e utiuti, ʻua ʻiʻo te pūahi ia ʻoutou. ʻUa heʻe ʻoutou, ʻua vai mai ā, e tuʻutuʻu poʻo i te fenua, ʻoia nei te ʻavai, koakoa nui ā.